Guys, nangtum chini mane konatsi kedam voi, chinine pote nangthan non pote kechengsi pen lason lang oi pen. Channel along majok le bang nangtum channel subscribe ra bell icon press kuri ra bik kok. Te guys, lapu ta lang bik ako ne jo pepse bong ot pon dong pen. Guys, elong khas adim do, laso kansi ne paklaim kansi, laso video keselam pon si kechengsi pen lason lang oi pen ne habit non, habit atovar lo si kedam long lang matha lo je nang konatsi habit atovar kedam ret. Habit atovar lo guys, lake upar lo, mane inglong mate di. Inglong animation guys, ekdom khas abostu do, laso kosi nangthan paklang ni pusi. Laso video ne selam pon te bonai pon people hai nangthan. Chinine kadokave ta surprise. Ekdom interesting also video lasi. Video kali adim mas interesting, a views lang mesen. Adim ta lang me-o, pen nangthan nangthan ponpo, nangpaklang ponpo, itum adim ta lason do. Nanglitum adim ta do me hani. Do, o hapu side ke buhut si ke-ong no. Sita ne ladak. Batai hini kethom lo laso adim ne kevang. Nanglitum aphan nangpaklang ponji pu, sita ne un-edet lo. Non pen teren adim ke ne nangpaklang pon dei guys. Ne aphi pen paklang pon. Jo guys, la kopi ra kehom krai he chini lo budi. Laso bagan kopi abagan ra chini lo. Chini lang pen than budi, lang phrui ke pen ke nangtum chinine ratai. Lake guys, robol bagan pen buhut ketheso kali. Laso robol bagan ne maximum 10 years complete alo. Pen netum bihek bihek hot pen si ke-e lake. Netum ta la-an the-o lo, risomar lo jo. Kesar tho-an lo, la arobol an kedo the tan an jo. Lake pu. Mane arobol dak ke ulai lok lo. Lake jo, athepi ke ulai lason helo. Nangpaklang pon dei. Lake jo. La lake kedudu adim pulo. Lake kedudu adim pulo. Okay. La-an avelo. Nangthan paklangji pu. Asap obek pen nangthan paklang chompo. Jo ketheso kali arobol bagan ke. Views ta kelang mechon ke la adim ta lang me-o an. Lasi guys, non ne konatsi kedam bom pon dei. Ini ladak nangkejui le kevang kali ne. Nang chinilo, nelitum kam choklem voi. Non jumtu kam keklemji adim ne kedam lo. Non hadak continue video kuripo. Ako netum monit ta do hadak. Arleng he, bangkhai kali. Lasi continue video nanglang bom. Pen ajak dinglen laso ajak pen nang adang theo dei. Laso bagan, robol bagan kepar de jita. Nai nai ta 5 minute, nai to 10 minute lason nai. Ketheso kali sita ne shortcut tovar si dam bom lo. Nangtum nangtheklong le di ta ajak lapu-an mobile ko pon ta. Lo robol bagan. Ketheso kali.